Oke guys, cara bobok filter ya. Ini saya bobok filter karbu seperti ini ya. Ini di sodet pakai pesok panas, dipanasin terus dibolongin ya. Nah ini, jadi ntar kita lihat suaranya. Dan di sebelah sana saya nggak menggunakan tutup filter ya, karena nggak ada tutup filternya. Ntar suaranya seperti ini nih kalau bobok filter ini nggak menggunakan tutup filter ya, seperti ini nih. Oke, ini bobok filter tanpa tutup filter ya. Jadi suaranya begini nih. Bentar. Sedikit ada bagong-bagongnya ya, ngok-ngok seperti itu. Nah, dan di sini kan dikarenakan ini motor tidak ada tutup filter, jadi saya beli tutup filter, nanti kita bobok pasang ya. Oke, tonton videonya sampai habis. Oke guys, itu tadi suara motor saya ya yang enggak menggunakan tutup filter. Suaranya seperti itu nih, kayak gini. Nah, sekarang saya mau menggunakan tutup filter. Oke, ini harganya itu sekitar 30.000 kalau di saya ini. Awalnya 40, saya tawar ini. Jadi 30.000-an lah. Nih, seperti ini. Nanti ini saya bobok lagi ya. Bobok nih dari sini nih. Oke. Bentar. Masuk coba ya. Apa? Ini saya karbu menggunakan karbu PWK 28. Udah pernah saya bikin tutorial cara masang ini ya, karbu filter ya. Karbu gede, kalau dipasang karbu filter kan nggak masuk. Adalah videonya. Nah seperti ini ya. Seperti ini, nanti saya bobok lagi dari sini nih. Oke, ntar kita lihat perbedaan suaranya. Oke lah. Oke, kurang lebih seperti ini. Dan ini saya dibersihkan dulu pakai amplas ya. Ini sisa-sisa pembakaran. Ini di black pakai ini pesok, dipanaskan nah luhur kompor. Oke, ini pasang filter ya, bobok filter.